Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na to sa Indogabos, mga tugang ngayon aldaw nin Webes, Hunyo 11, 2026, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kandara kulang mga barata sa lado lokal 74 classrooms sa probinsya nin Albay nadanyaran sa magnitude 5.4 na linog kan nakaaging semana. Apsemo na diskubre ang mga paraomang nakalaog sa 5-kilometer permanent danger zone kang Bulkan Mayon. Intensive na pagbabantay ipapautob. 5,000 na kapulisan papahiwason kan PNP Bicol sa bilog na rehiyon para sa komemorasyon kan ika-128 Philippine Independence Day sa aga. Lupi na responsable sa serye ning panghaba sa Premier Distrito kan Albay, napasakamot na kan Tabaco City PNP. Sa lado nasyonal, Sarangani nagdeklarar nin state of calamity kasunod kan magnitude 7.8 na linog. 16 na boto kaipuhan para ma-convict si VP Sara segun kay Acting Senate President Win Gatchalian. Gatchalian led Black Pig aadalan ang posibilidad nin bagong presiding officer sa impeachment trial ni VP Sara Duterte. Kaso kontra kina Executive Secretary Ralph Recto asin dating PhilHealth President asin CEO Emmanuel Rufino Ledesma Jr. ibinasura na kan Ombudsman. Sa ibang nasyon, pambabadil sa Johannesburg, South Africa nagwalat nin dosing gadan. Sa lado ng sports, Game 4 na PBA Season 50 Commissioners Cup Finals na ibulsa kang TNT Tropang Giga kontra sa Barangay Ginebra. Yan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga barata. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Totalmente ang 74 classroom sa sin mga pasilidad kan mga eskwelahan ang nanutaran na nadanyaran sa namati na magnitude 5.4 na linog kan nakaaging semana sa probinsya nin Albay. Sa entrevista kan DCGB News kay Department of Education, Albay Schools Division Office, Disaster Risk Reduction and Management Officer Christopher Simon San Diego, ini ang naging resulta kan ginibong assessment kan manibaibang city asin municipal DRRMOs matapos ang nasabing pagyugyug. Dagdag pa ni San Diego na ipapadara niya ang nasabing datos sa DepEd Central Office. Tangani makahagad din asistensya sa pagpapakaray kan mga ini tangani ligtas man na magamit kan mga estudyante mantang nagpapadagos ang school year 2026-2027 sa presente. Pinaglinaw man kan opisyal na mga minor damages man sana ang sinapar arukan pagbaratak kan mga classrooms asin pasilidad kung sa dayman na mayor na danyos na nairehistro sa probinsya ni Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Nadiskubre ni Albay Public Safety and Management Office or APSIMO Chief Bobby Cristobal na may mga nagkapirang mga paraomang bakwit ang nakakalusot asin nakakalaog sa 5-kilometer permanent danger zone kang Bulkan Mayon tanganing magbalik sa saindang mga kabuhayan. Sa entrevista kan DCGB News, sinabi ni Cristobal na dainin daaram kung paano ini nakakalusot apisar kan mahigpit na pagbabantay kan mga otoridad sa mga border control points sa 6-kilometer permanent danger zone kan Bulkan. Dagdag pa niya na ini ang pinaghaaditan kang gobyerno probinsyal dahilan ta sa ibong kan mga pagbabawal pati naman ang asistensya, oportunidad asin interbensyon kang gobyerno, may mga paraoma man giraray ang nagahanap kang sa indang paghanap buhay, partikular na sa Misi, Bujaw asin Salvasyon Kandarga Albay na napapamugtak sa sainda sa dakulang peligro. Dahilan kay ni pinagtawan doon kang opisyal na dai matugot ang Kapitolyo na ipadagos ini kun kaya mas gigibuhon panindang intensive ang pagbabantay katuwang ang Philippine National Police asin iba pang mga magkakanigong otoridad.
Maabot sa 5,000 na kapulisan ang ipapahiwas kan Philippine National Police o PNP Bicol para sa pagsiguro kan pase orden sa pagselebrar kan ika-128 selebrasyon kan Philippine Independence sa aga sa bilog na rehiyon Bicol. Sigun kay PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda, nakaaktibar na ang sa indang kasurog care o crowd management advanced reactionary force engagement team na masiguro kan ligtas asin matanos na obserbasyon kan mga aktibidades para sa aga Hunyo 12. Apera kaini ipoposisyon man ang mga kapulisan sa mga magkakanigong mga pampublikong lugar para sa mas makusog na police visibility, traffic management assistance, perimeter security, checkpoint operations as in rapid response capability. Naka-standby man ang civil disturbance management units, pati na ang standby reactionary forces in kaso may mga sitwasyon na kaipuhanan na agapan. Pinaghagad man ni Miranda sa publiko na makipagkooperar sa mga autoridad, sunodon ang mga giya as sinobserbaran ang magkakanigong koordinasyon para sa komemorasyon kan Independence Day sa aga. Napasakamot na kan Tabaco City PNP ang personang responsable sa serye ning panghabas sa Malilipot, Bakakay, asin Santo Domingo sa ginibong operasyon kasubanggi sa Barangay San Roque, Tabaco City. Sigun kay Tabaco City PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Virgil Bibat, sa entrevista kan DCGB News, pinangaranan ng suspect na si Mark Angelo Sarsonas Ocampo, 22 anyos na residente Campurok 3, Barangay 3, Bakakay, Albay, na pinagtutubudan na imbuelto sa panghabas sa mga harong asin iba pang mga krimen sa nasabing mga munisipalidad kan mga nakaaging bulan. Katakod kay ini positibo man siyang namidbid kan biktima sa nangyaring insidente ning panghaabas sa harong kang sarong midbid na media personality maagahon kang Hunyo 10. Sa record kan Bakakay PNP, may kinakahampang na 10 kaso ning theft, 4 na kaso ning robbery asin iba pang pagbalgar sa ibang kaso kaan suspect sa munisipalidad. Nasa kustudyo na ini sa presente kan Tabaco City PNP kung saan hahampangon ka ini ang kasong pagbalgar kang Republic Act number 9516 na daing itinalaan na piyansa as in Section 28A kang Republic Act number 10591 o ang Comprehensive Law of Firearms and Ammunition na may inirekomendar na piyansang 100,000 pesos. Idodonar na sa mga Pilipino na naapektaran kan magnitude 7.8 earthquake sa Mindanao ang gabos na ikaduwang koleksyon sa misa kan Diocese of Legazpi sa Hunyo 14 ngunya na taon. Sigun sa ipinaluwas na pahayag kan diocese bilang pakikisumaro ini sa pangapudan kan Catholic Bishops Conference of the Philippines sa paghagad nin pangadji asin tabang para sa mga naapektaran kan kalamidad. Pinag-imbitaran man ang gabos na mga deboto asin faithful na mag-opresir kan sa indang pangadji asin asistensya para sa mga biktima, pamilya, rescue workers asin gabos na kaibahan sa nagpapadagos na response asin recovery efforts sa Mindanao. Nagkausa ning magabat na trapiko kasubagong aga ang ginibong practice o pagsasanay kan manibibang uniformed personnel sa hampang Campeñaranda Park, Old Albay, Legazpi City. Sa impormasyon na nakalap kan DCGB News, pag-iensayo ini para sa gigibuhon na Civic Military Parade, may koneksyon sa selebrasyon kang ika-128 Philippine Independence Day as in ika-67th Charter Day kang Legazpi City. Ang nasabing aktibidad ang pinapartisiparan kan mga personahes kang Bureau of Fire Protection, Philippine National Police, Philippine Army, Bureau of Jail Management and Penology, Philippine Coast Guard, asin iba pa. Pinag-imbitaran kan lokal na gobyerno kan Piodoran ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa gigibuhon na public dialogue sa Hunyo 16 alauna nin pagkahapon. Sa entrevista kan DCGB News kay Piodoran Mayor Vanji Arandia, dahilan ini kan namamatean nindang low voltage o day and night na brownout sa bilog na munisipalidad. Ana sabing paghururon, maawot na matawanan nin oportunidad ang kooperatiba na makapagpaliwanag asin makapagtaunin solusyon sa agrangay kan mga residentes. Dagdag pa ni Arandia na dakol ng mga residentes ang naghahapot sa sainda kung ano na ang nangyayari sa Piodoran sa lado kan supply nin kuryente. Alagaday sindang maipaliwanag. Imbitado sa nasabing pagtiripon ang representantes kan ALECO, mga opisyales di barangay, mga konsehal kan sangguniang bayan kan Piodoran asin iba pa.
Kung masusolusyonan ang problema sa basura, mababawasan man ang iba pang kadipisilan kan mga komunidad. Sigun inis kay Department of Environment and Natural Resources or DENR Bicol, Assistant Regional Director for Special Concerns San Diego, kasabay kan pangapudan sa mga lokal na gobyerno sa rehiyon kan Bicol na magpautob ning no segregation, no collection policy, tanganing mas epektibong masimbagan ang mga naglalalang problema sa solid waste management. Tinawan doon ni San Diego na ang mga basurang diin na isiblag ning matanos ang nakakapag gambag kang paglala ning climate change. Dagdag pa niya na dapat maging mahigpit ang mga otoridad sa pagpapautob ning polisiya, may koneksyon sa tamang segregation tanganing mabawasan ang negatibong epekto kaini sa kapalibutan. Ipigpaliwanag kang opisyal na ang tamang segregation man kan basura makakatabang sa pagpapahalawig kang kapasidad asin buhay kan mga landfill. Nakakabawas man ini sa pagkrear ning methane gas hali sa mga tambak na basura. Anong greenhouse gas na may kulang ambag sa pag-init kang kapalibutan asin pagbabago kang klima. Abangan pa ibang mga barata sa pagbabalik kan Barata alas 12. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNR Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno,
na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Balik po kita sa Barata alas 12 para sa detalyes kan mga barata sa lado nasyonal asin iba pa. Nagdeklarar nin state of calamity ang gobyerno probinsyal kan Sarangani kasuhapon kasunod kan grabing danyos na iwinalat kan magnitude 7.8 na linog na tuminama sa Mindanao kan Hunyo 8. Sigon kay Gobernador Rogelio Pacquiao ang lakdang ginibo base sa rekomendasyon kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council o PDRRMC. Ang deklarasyon magtataon nindalan sa provincial government as in local government units na gamiton ang emergency funds, maparikas ang relief and rehabilitation efforts, as in magtaunin tulos na asistensya sa mga apektadong komunidad, pantang pigsisiguro ang makaskas as in mas koordinadong disaster response sigun sa Sarangani Provincial Information Office. Ang linog na ang epicenter na susog harani sa banwaan kan maasim, nagdaran nin pagkagadan, pagkalugad, pag-ebakwar kan mga residentes asin mahiwasan na danyo sa mga pampubliko asin pribadong infrastruktura. Pinagirumdom ni Pacquiao ang mga residentes na mantiniron na alerto, magsunod sa mga abiso kan autoridad asin makipagtabangan sa mga pigigibong response operations. Nagpasalamat man siya sa national government, mga kataning na probinsya, humanitarian partners asin volunteers na nagpahatod nin tabang sa probinsya. Kinonfirmar ni Acting Senate President as in Senate President Pro Tempore Sherwin Gatchalian na 16 na boto ang kinakaipuhan para ma-convict si Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment trial. Sigun kay Gatchalian na ang 16 na boto o 2/3 votes, mandato kang konstitusyon as in bako apektado ang anuman na dai pagkakasinubutan kang liderato sa Senado. Article 11, Section 3.6 of the 1987 Constitution states unequivocally that no person shall be convicted without the concurrence of 2/3 of all members of the Senate. Sigun ini kay Gatchalian. Ginibo ni Gatchalian ang paglilinaw sa tawag kang leadership deadlock kan Senado kung saan pwesto ini kan 12 senador ang Gatchalian-led bloc. Mantang ang grupo man ni Senator Alan Peter Cayetano igwamin ng 10 senador. Nanindugan pa si Gatchalian na sa legalidad kan pagbilog kang bagong Senate Majority Bloc na pigbimidbidman kan Malacanang asin kang House of Representatives. Itinalaan ang Senate Impeachment Court sa irarom kandidato ni Gatchalian ang pre-trial conference sa Hunyo 18 kung saan siniguro ang parehong kampo ni Duterte asin House Prosecution Panel na magsumitir kang sa indang pre-trial briefs sa Hunyo 15 asin ang trial proper pupunan sa Hulyo 6, 2026. Posibleng magkaigwanin bagong mamamayo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ini matapos sabihin kan kampo ni Acting Senate President Sherwin Gatchalian na pigaadalan ninda ang pagpili nin ibang senador bilang presiding officer kan pagdangog. Ini kasunod kan mga uring-uding na si Senador Francis Cheese Escudero ang posibleng mamayo sa impeachment proceedings kapag sa giraray mag-convene ang Senado bilang impeachment court. Sigun kay Gatchalian, dai pa na paghuronan nin formal kan majority group an issue. Ordinaryong ang Senate President ang nagsiserbing presiding officer sa mga impeachment trial. Alagad inaprobaran kan paksyon ni Gatchalian ang mga pagbabago sa impeachment rules na nagtataonin dalan sa mga senador na mapili ang mayorya kung kan pwedeng mamayo sa pagdangog. Kapag naging epektibo ang mga bagong regulasyon matapos na kinakaipuhan na publikasyon.
Pwede nang ipautob ang nasabing pagbabago sa proseso kan impeachment. Sa irarom kang konstitusyon, ang Chief Justice sana ang namamayo kapag presidente ka nasyon ang pigdadangog sa impeachment. Para man sa ibang opisyal, kaibahan ang Vice Presidente, ang Senado ang may kapangyarihan na magtalaan nin magiging presiding officer sigun sa mga existidong lay. Ibinasura kan Office of the Ombudsman ang mga reklamong plunder, graft, technical malversation as in grave misconduct laban kina Executive Secretary Ralph Recto as in dating PhilHealth President as in CEO Emmanuel Rufino Ledesma Jr. katakod kang kontrobersyal na pagbalyo ning 60 billion pesos na pundo kan PhilHealth sa National Treasury. Sinabi kang ombudsman na daing supisyenteng ebidensya para sa ngataning kaso ang duwang opisyal. Nag-ugat ang mga reklamo sa pagbalyo kan PhilHealth Reserve Funds sa National Treasury susog sa probisyon kang 2024 General Appropriations Act or GAA na kwenestyon kan mga complainant dahil suway ini sa anti-graft as in anti-corruption laws. Alagad sigun sa ombudsman, pigtututukan kan lay sa irarom kang 2024 GAA ang nasabing transfer of funds. Ipinilawanag kang ombudsman na daing ebidensyang nagpapahiling na sina Recto as in Ledesma iyo ang personal na nakinabang o nagpayaman hali sa pondong ibinalyo. Dagdag pa digdi tinawan doon ng ombudsman na ipinag-orden man ni Recto ang pagbalik kang 60 billion pesos sa PhilHealth matapos ideklarar kang Korte Suprema kang 2025 na suhay sa konstitusyon ang probisyon kang budget law na magtutugot sa fund transfer. Sigun sa ombudsman, ang pagbalik kang kwarta nagpapaluya sa aligasyon na ginamit kan mga opisyal ang sengdang posisyon para sa personal na pakikinabangan. Isinulong ni Parañaque City Representative Brian Yamsuan ang sarong propesto para tulos ta maipangaran sa Department of Education o DepEd ang mga bako rehistradong daga kan mga pampublikong eskwelahan. Sigun kay Yamsuan, kamautan kan House Bill 9477 na masiguro na day ini magiging ulang sa Classroom Building Acceleration program kan DepEd. Sinabi ni Yamsuan na kaibahan sa HB 9477 ang pagkakaigwan nin disputable presumption kan daga pabor sa DepEd kung iniigwang nakatindog na pampublikong eskwelahan sa nakalihis na 10 taon. Papakusugon man kan propesto ang kakayahan kan DepEd na bakalon ang mga pribadong daga na natitindogan kan mga pampublikong eskwelahan. Isinulong man ni Yamsuan ang propestong Classroom Building Acceleration Program Act o HB 7362 na nagmamawot na simbagan ang classroom backlog kanasyon na uminabot na sa 144,000 na lalo pang magiging seryoso kung dai gigibuhon ang gobyerno. Sigun sa Second Congressional Commission on Education o EDCOM2, nasa 122,000 na classrooms sa nasyon ang suminobra na sa indang prescribed lifespan. Mantang nasa 51,222 na classrooms naman ang idedeklarang condemned structure pagabot kan 2028. Sobra sa 3,000 na maluya as in sunod-sunod na linog ang na-monitor sa Southern Mindanao puon kang 2025 sa Enero ngunya na taon. Nagkapirang bulan bago ang magnitude 7.8 na linog na nagtama sa isla kang Lunes sigun sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PhilVolcs. Ipinaluwas pa kan pag-aadal kan Mayo 15 na minatumbok sa aktibidad kang Cotabato Trench sarong fault line sa irarom kan dagat na aktibo sa rehiyon. Sigun sa PhilVolcs Science Research, ang mga sunod-sunod na pagyugo-yugo or earthquakes swar na irehistro sa laog kang panahon na ito na indikasyon na matinding aktibo sa nasabing trench. Piglino man kan PhilVolcs na ang nairehistrong earthquake swarn as in ang nangyayaring magnitude 7.8 na linog bako hali sa sarong fault sana. Sigun sa inda, magkaibang segment kan Cotabato Trench ang pinaghalian kan mga linog. Sigun pa sa mga eksperto, maski bako direktang indikasyon kan makusog na linog ang earthquake swarn, importante pa man giraray ining pagirumdom na aktibo ang fault line as in dapat pirming handa ang mga residente sa posibleng mangyayaring mga paglinog.
Barata sa ibang nasyon, naglansar nin mahiwasan na manhunt ang mga kapulisan kan Johannesburg sa South Africa laban sa mga suspek sa pambabadil na ikinagada nin 12 katawo. Day mababa sa 10 armadong suspects ang imbwelto sa insidente na naglaog sa Jumpers Informal Settlements asin bigla nasa nang namadil ang mga ini. Inapod na barbarik asin daing pusong krimen kan kapulisan ang nasabing pangyayari. Pig-aaraman kan mga otoridad ang naging motibo kan mga suspects sa nasabing insidente. Nagtutubod man ang nagkapirang miyembros kan Jumpers community na posibleng may kinaaraman ang insidente sa iwal ninda sa ibang grupo dahil sa pagmimina. Nagiging talamak na illegal na pagmimina sa nasabing lugar. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nakabawi ang TNT Tropang 5G kontra sa Barangay Ginebra, San Miguel matapos nindang manggana sa Game 4 kan PBA Season 50 Commissioners Cup Finals. Nagtapos ang laban sa score na 106-98 dahil hindi patas ang best of 7 series sa 2-2. Sa Biyernes, Hunyo 12 sa Girare maglalaban ang duwang team para sa tsansang makarani sa Commissioners Cup title. Naimbento kan mga siyentipiko ang space tourism o ang biyahe pasiring sa kalawakan. Sa presente, abilable na sa presyong poko mas o menos $100,000 o nasa 6 million pesos ang pamasahe para sa suborbital flights. Apera kaini may mga kumpanya man na nagpapairinutan sa paglansar nin orbital hotels para sa weekend zero gravity getaways. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special stories, arong ibang klase ng kombinasyon ng kusog, disiplina as in matinding peligro ang ipinahiling kang Amerikanong variety performer na si Noah Royak matapos na makuha ang Guinness World Record para sa most push-up wilt sword swallowing. Nangyari ang sa iyang pagbalo kan Abril 29 sa Bella Prana Yoga Studio sa Tampa, Florida, kung saan sa hampang kan mga parahiling. Nagibo ni Royak na magibo ang 25 push-up mantang may 17 inches na espada sa laog kang sa iyang ngimot. Nalampasan niya ang dating record kan German na si Franz Huber na naggibo nin 20 push-ups kan 2017. Sigun kay Royak na sarong entertainer sa mga cruise ship as in festivals, ang paghalo ng espada ang bako sa na manungod sa pagtios sa kulog kundi sarong mental discipline. Sa tabang kang sa iyang mentor na si Bill Berry, nag-adal siya kan mga kompwesto nin yoga, nagkontrol sa paghangos sa relaksasyon, tanganing mapugulan ang natural na protective reflex. Flashback. Ngunyan aldaw Hunyo 11 taon 1978 sa paagikan Presidential Decree No. 1530 namukna ang Home Development Mutual Fund o mas midbid na pagtutulungan sa kinabukasan ikaw, bangko, industriya at gobyerno o pag-ibig fund. Ang programa minukna tangani masimbagan ang pangangaipuhan ni National Savings Program asin abot kayang shelter financing para sa mga obrerong Filipino. Sa irarom kanlay duwang ahensya kan gobyerno ang nagmamanihar kaini ang Social Security System para sa mga pribadong empleyado asin ang Government Service Insurance System na para naman sa mga government workers. Kan Marso 1, 1979 napirmahan man kan administrasyon ang Executive Order No. 527 kung sa pigsugo kaini na mailipat na direkta kan administrasyon ang pundo sa National Home Mortgage Finance Corporation sarong ahensya sa irarom kan Ministry of Human Settlements. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay si Miss Nicole Ann Gloriani, Social Media Writers Miss Jenny Macho Balyaran, Miss Shara Meliron asin Mr. Jimos Barrios. Sa lado technical kay banta po si Sir Nems Flora, asin ang sa tuya pong mga OJTs hali sa Sorsogon State University, Dexter Amador, Roland Patula. Kay bata man po ang sa tuyang IT na si Mr. Jerome Nico Martinez.
Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol, asin sa pangaran kan mga nagaantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app, asin sa 729 kHz sa dial kang sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. God bless everyone. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang